Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about various mini vehicles here. So now let's check and clean with me everyone. Now I start from this one first. Okay. Excavator, a mini excavator green color បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទឡានអាជោកបាទឡានជោកដីណាបាទឬក៏គេហៅថាឡានអា X បាទ mini excavator ប្រភេទឡាន X ខ្នាតតូច Okay, let's go to another interesting mini vehicle. បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទឡានអាគារបាទប្រភេទឡានអាគារជាមួយនឹងបាទរូបខ្ជូតផងដែរបាទឡានអាគារបាទប្រភេទនេះគឺយើងប្រើសម្រាប់គារដីប្រើសម្រាប់ជោកបាទជោកដីខ្សាច់ជោកដីគ្រុះអីជាដើមបាទ Okay, let's move to the next one. Super motorbike yellow color. Super motorbike yellow color. This one is my favorite super motorbike. I love this one. Do you love this one? If you do, please write down below. Okay, let's go to another interesting mini vehicle from this truck. បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ cement mixer truck ប្រភេទឡានក្លុកស៊ីម៉ងឬក៏ប្រភេទឡានលាយស៊ីម៉ង Now check the next one. Cement mixer truck. Let's check this one first. 4 wheels motorbike. 4 wheels motorbike. ប្រភេទម៉ូតូកង់ 4. Okay, go to the next one. A logistic truck. បាទ logistic truck ឡានដឹកជញ្ជូន This one is a yellow container បាទ container អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ container ពណ៌លឿងបាទ green truck. Now check the next one. Shake it. បាទ Why super motorbike police super motorbike white color very nice. Let's go to the next one. Die cast car បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺ die cast car បាទ die cast car ប្រភេទឡានបាទ off road very nice very strong this one បាទ super strong ហើយបាទមួយនេះបាទ very nice អញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនបាទចូលចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះវីដេអូដែលនិយាយអំពីឡានសូមជួយចុច like ជួយចុច comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយចុច like ឲ្យបានច្រើនណាបងប្អូនដើម្បីឲ្យវីដេអូរែងទៅកាន់បងប្អូនដែលមិនទាន់បានបាទទាន់បានឃើញទាន់បានទស្សនាណា Okay everybody, if you like my video, please let me know by comment, like and especially click a subscribe button to show your feeling to my video. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck. Don't forget to enjoy your day. Be happy every day, everywhere.
see you next time goodbye good luck